¿Vas a seguir parado ahí? ¿Por qué no te sientas para conversar? Después de todo, esta es tu casa. Me decepciona, Julio. ¿No crees que un año es más que suficiente para estar sufriendo por una mujer? He tenido que venir hasta aquí para sacarte ese puto hueco en el que estás. Pero mírate. Incluso tienes ahí las flores que siempre te reclamó y tú nunca le regalaste. Te amo. Qué difícil olvidarla, ¿no? ¿Acaso crees que su recuerdo y todo ese dolor se irán solo porque intentas ya no pensar en ella? ¡Acéptalo! La única forma de matar su recuerdo es volviendo a recordarla. Y no me pongas esa cara. Es la verdad. No hay nada más difícil de olvidar que aquello que tratas de no recordar. ¡Recuerda, maldita sea! Julio, me asustaste, te estaba esperando. ¿Crees que no lo sé? Estás ebrio, Julio. Mírame la cara, carajo. ¿Crees que no sé que tienes algo con ese imbécil? No es cierto, Julio. ¡No me quieras ver la cara de idiota, maldita puta! ¿Te gusta, eh? ¡Maldita puta! ¿Te gusta? ¡Maldita! Después, desordenaste todo, rompiste la puerta, te llevaste las cosas de valor y lo dejaste todo como si hubiera sido un robo. Regresaste donde tus amigos, todos estaban dormidos, ebrios, incluso juraron que nunca había salido de la reunión. Sin querer fue el crimen perfecto. Ahora solo nos falta acabar con el último lugar donde vive su recuerdo. Tú.